Hai, sari kaham jo tono, tin an bu sabai an to tene bu sano boro no jono kaisi ya phai rojak nongjak nai. Kang ba sokla. Kutui chana hi kalang mani ke bahai hai kisi dukano thangma phaisu. Boro no charai tak hiamo kaisa tong to bajak. Amo kaisa boni kaisa tong phunuk sidi ule phunuk sidi ma. Am hi sasri. Am huna. Oh, hai senang kha. Kita boksung salai ne. Kita sama orang nu boksung tama mobile berai rok mak kesini orang nu phone mana bile. Tang mobile berai jana kere mobile stand nama ni kebe. Bus hasil sebai pele. Phunuk sidi hai ki phunuk sidi. Nung sidi. Ang ble nom sana ang ble buma ba ma nungli ya sana no. Ang amun sana. Nong ko khang dia. Ang ko khang dia. Anu bisa khang dia ama. Ayah. Ada. Itu sama ya genang mana? Aku capo. Tung phajak baya de ale tung phajak mane te base rok sma khai kho. Nggak phunuk bisa.